Haleluya, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai manap ninghtoi ningnan rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte shaprat shagu hta ahkying ten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa Karai Kasang matut shaman ya u ga. Yang gaw, dai hpa anhte kalang bai rau sha, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la na matu, ngwipyaw ai lam ngu ai ga baw hte anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai, Esaia laika daw kaba 26 kaji 12 hta, Yehowa e, nang anhte a matu ngwipyaw lam san da na ndai; kaning rai nme law, anhte a amu mahkra hpe pyi, nang anhte a matu shachyen nu ai. Rai sa, tsawra ai nu wa hpunau ni, yang gaw dai ni anhte shinggyim masha yawng hkra hte gaw, ngwipyaw ai lam hpe grai ra sharawng ai ni re. Shani shagu anhte ni hpa baw tam ai, ngwipyaw ai lam hpe tam ai. Ngwipyaw ai lam shinggyim masha yawng ra ai. Dai ni anhte ya ahkying aten hta mungdan masa shuk shanut taw ai, mungdan bai simsa wa hkra anhte shakut taw ai mung, ngwipyaw ai lam hpe bai lu la na matu shakut taw sha re. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a matu, ngwipyaw ai lam gara kaw ta? Ngwipyaw ai lam gaw mungga hta yu shaloi Yehowa hta sha re, Madu Yesu Hkristu hta sha re ngwipyaw ai lam gaw. Dai ni mungkan ga gaw ngwipyaw na simsa na lam n nga ai. Hpang jahtum nhtoi du wa mahkra mungkan ga gaw myit ru myit tsang, myit hkri lit li, myit pu myit ba ai lam ni law wa na sha re. Langai hte langai kali ga law, sat hkat nat hkat, atup kayat zingri, majan kaba ni byin wa na re. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hta Yesu Hkristu gaw asan sha tsun da ngut chyalu re. Dai majaw, dai ni anhte ra ai ngwipyaw ai lam gaw Madu Yesu Hkristu hta sha re. Kamsham ai ni ra ai ngwipyaw ai lam Yesu hta re. Dai majaw, dai ngwipyaw ai lam hpe anhte kadai kaw tam na, Yesu hta sha re. Dai ni mungkan ga gaw anhte tam taw yang n lu ai ngwipyaw ai lam. Ngwipyaw ai lam ngu ai gaw mungga hta Yesu hta re. Dai majaw, Yehowa e, nang anhte a matu ngwipyaw ai lam san da na ndai. Anhte ra ai ngwipyaw ai lam gaw Karai Kasang kaw re. Dai majaw, ngwipyaw ai lam hpe ra yang, jaw lu ai Karai Kasang kaw anhte sit shang ra ai. Anhte a atsam hte anhte ngwipyaw ai lam hpe hkum shakut tam taw n mu ai, n lu ai. Dai majaw, ngwipyaw ai lam hpe ra yang, ngwipyaw ai lam hpe jaw ya lu ai Yehowa Karai Kasang hta anhte yawng hkra hte myit hkrum ai hte ta gin dun let sit shang wa na ahkyak ai. Yehowa Karai Kasang hpang de nang sit shang wa yang, nang ra ai ngwipyaw ai lam hpe lu la na re. Kaning rai nme law, anhte a amu mahkra hpe pyi nang anhte a matu shachyen nu ai. Anhte a amu magam bungli mahkra hpe Karai Kasang hta ap u, Karai Kasang galaw ya yang, yawng mahkra hte gaw angwi apyaw hte ngut mat na re. Dai majaw, ngwipyaw simsa lam hpe ra yang, mungkan ga kaw shum tam. Dai ni mu lu ai shinggyim masha kaw hkum hpyi. Dai ni anhte ngwipyaw ai lam ra na, dai ni anhte hpyi taw nga ai. Anhte hpyi ra ai gaw Karai Kasang kaw re. Rai timung, dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw n hpyi ai, shinggyim masha kaw hpyi taw nga ai. Gara hku anhte lu na, ngwipyaw ai lam hpe dai ni anhte mungkan ga kaw hkum tam n nga ai. Ngwipyaw ai lam gaw Yehowa Karai Kasang jaw yang sha lu ai, Madu Yesu Hkristu jaw yang sha lu ai, mungga hta rai yang she ngwipyaw ai lam hpe lu ai. Jet ai ngwipyaw ai lam gaw na a myit masin kraw lawang hta lu da na ahkyak ai. Dai majaw, na a myit masin kraw lawang hta dai ngwipyaw ai lam hpe hkam la lu na matu, shinggyim masha kaw, mungkan kaw tam jang n nga ai, Karai Kasang kaw sha re. Dai majaw, dai ni anhte n lu galaw ai, anhte myit ru myit tsang taw, anhte myit hkrit lit li taw ai amu magam bungli mahkra hpe Yehowa Karai Kasang hta ap u, Karai Kasang gaw anhte a matu shachyen ya na re, anhte a matu dai magam bungli mahkra hpe shi galaw ya na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte langai hprai, shinggyim masha yawng hkra hte, ngai kawn hkawt yawng hkra hte gaw, ngwipyaw ai lam ngu hpe grai hpang gara ai ni re. N ngwi n pyaw ai, n sim n sa ai, myit ru myit yak, myit hkri lit li ai kata hta kadai asak n kam hkrung ai. Yawng hkra hte gaw, mani sumsai kabu gara rai nna, ngwipyaw ai asak hkrun lam hta, ngwipyaw ai mungdan hta asak hkrung mayu ni hkrai re. Rai timung, dai ni anhte ra ai ngwipyaw ai lam gaw, mungkan ga gaw n lu mai ai. Anhte hta ra ai ngwipyaw lam, anhte hpang gara ai ngwipyaw lam gaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai Yehowa Karai Kasang hta lai na kaga kaw n nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni anhte langai hpra, kaja wa ngwipyaw simsa lam hpe hkam la lu na matu, dai Madu hta, dai Karai Kasang hta sit shang wa ga, dai Madu Karai Kasang hta anhte a asak hkrun lam magam bungli mahkra hpe ap nawng let, dai Madu Karai Kasang hpe kam hpa ga, manoi ga. Karai Kasang gaw teng sha ngwipyaw ai lam hpe jaw lu ai wa re. Nang kaja wa Karai Kasang hpa de sit shang wa u, Karai Kasang gaw ngwipyaw ai lam nga ai. Karai Kasang kaw sit shang wa u, Karai Kasang jaw lu ai. Kaja wa nang Karai Kasang hpang de sit shang wa na, dai mungga hta nang asak hkrung wa ai, mungga na a asak hkrun lam hta hpring chyat wa rai yang, nang ngwipyaw ai lam a namchyim hpe atsawm sha hkam la lu na ra ai. Dai ngwipyaw ai lam gaw na a matu re, Karai Kasang san da ya ai. Nye a matu re, Karai Kasang san da ya ai. Dai majaw Karai Kasang san da ya ai ngwipyaw ai lam hpe lu la na matu, anhte langai hpra gaw, Karai Kasang hpang de sit shang let ngwipyaw ai lam hpe anhte lu la ga. Mungkan ga kaw n nga ai, Karai Kasang kaw sha re. Dai majaw nang ra ai ngwipyaw lam, ngai ra ai ngwipyaw lam gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai Karai Kasang hta sha re majaw, anhte langai hpra dai Madu hta matut maloi dinglun anhte sit shang let, asak hkrung nga ga ngu na mungga kadun mi hte n-gun jaw dat ai, mungga hkam la na la lu ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte, jet ai ngwipyaw kabu gara simsa ai chyeju hpe matut na hkam la lu u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.